Hnei hra awpa ta nâpa tosatuhpa, eima Beipa nata ECM KNP Headquarter chhituhpazy chô liata chôta alyna bie ei vaw reih hmeiseih. Biesozy, biesozy, 9 nata 4 cha hrawh 11-na vâ kha, pathaotuhpa vaw reihpa kha a ngiapâ haw pi ta, chatawhta la, Mara reih ta, bieso 9 nata 4 cha hrawh 11-na vâ kha, Mara reih ta vaw reih nata, Maw reih ta pathaotuhpa reihpa kha ngiapâ pi ta, chatawhta la Isai bo 50 nata bo 8, châ 6-na nata châ 7-na vâ kha, Maw reih nata Mara reih ta ei vaw reih awpa châ sala. Tahmâ Abeipa bie pathaihpa nathlie tua ei suh u. Biesozy bo 9 nata bo 4 châ hrawh 11-na vâ, thi awpa ta chhihthapazy cha pachha la, thie thlâh ha awpazy cha pachha thlyu teh. Isai bo 50 nata bo 8, châ 6-na tawhta châ 7. He he nie leina ei khona zie cha a châ. Moleina ta chahryna pathlâpa nata, rôpaky rizy pahluhpa nata, pasai paeipa sahlao papuapa hi, papuapa nata, rôpaky rito thliepa hi, âmo viachhâh nodipazy hnohta raipa nata, sie pasapa papuapa sahlao ama o lâta a chhipa he châ vei ma. Thluahruapa hmôpa ta pao thy thlupa nata, âmo sapa hawhta a phaohpa tawhta a nyu leipa he châ vei ma. Isaiah lehkhabu bung 58, châng 6 aṭanga châng 7. Hei hi chawngheina ka duh zawnga chu a ni lawm ni? Nghawngkawl hrui te hlihsak leh, hnehchhiah ho chhuahtir leh, nghawngkawl tinreng tihtliahsak hi, mahni chaw rilṭamte hnena sem leh, rethei hnawhchhuah ho mahni ina hruai hi a ni lawm ni? Mi saruak hmuha puanvawm leh mahni tisa ang laka bihruk lo hi a ni lawm ni? Abeipa ta bie pathaihpa eima vaw reih papuapa cha, eima zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen. Puhpa sâthlu y tlyma, puhpa sâthlu y leipa châ ei ta, bie thlahchhâna châpa keima ta vaw hnei viat heih tua aw sala, thlahchhâ suh. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hallelujah, amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Reithaina zy, palyupalihna zy, abeina nata biehneina zydua a to tlai, eima Paw, eima Khazohpa chônôchai, kô sâhno tawhta Abeipa khizaw hripi vâta chahry ta, a chahawhna chata Mara vârâh zy chhao, Abeipa awnanopa nata khitlâh chhao, eima tao awpa nata eima hria awpa zy hria thei khao leipa ta, kô no chhao a kô vâta eima ypa khô lâ liana chata, atakô kô sâhno nata kô syno nata kô thiehpa, kô thôhpa hmiathiepa zy maniah pahmôsa chi ta, Abeipa ECM pakhypi lai ngaita kawpa, ei sypangawh nata ei chakipa zy, TC khih nata tlâh liata tlô thei awpa ta na ngiachhiena zy maniah patosa chi ta, zâhnia lâ liata program zy a thaopa ta, Abeipa bie pha ngaita kawpa, maniah na pie vâna heta, na moh cha reithai pi ta, cha palyupalih pi ta, cha naoh pi ta, na sawchapawpa Beipa Zisu Krista moh ta lyna bie cha vaw la. Hallelujah, ei Paw. Eima daihti hmia lâ liata, he su tawhta sermon pha ngaita kawpa zy nâma ta maniah na pie, Eima châ ly ngaita kaw, atahmâ chareih pakhyna daihti zy maniah pathaosa chi, maniah pathaosa chi ta, châ cha tahmâ he, Abeipa na bie pathaihpa zy chata pachâ khoh heihna daihti zy eima hnei aw. Hallelujah, ei Paw, a ki leipa deita na bie zy pahno pi ta, a ki leipa deita ta eima reih tyh. A pakituhpa ta ngiachhie ngaita kawpa ta, a nathlietuhpa pachâna pathipalôhru nata na kaw liata, alei sythôh nata sycharu nata zakha ta, nâma ta papôh la. Hallelujah, pathipalôhru phiapa liata maniah ropa la, nâma eima cha chakaona nata ngiapânapa kyh, o chhôh khô kha, Abeipa, eima chakaonapa kyh liata, khitlâh eima chakaonapa kyh liata, hallelujah, byhnâ ti chakao di kha châ thei awpa ta, nâma ta byhnâ na pie awpa ta nata, na palaiseihsa awpa nata na pahrâ awpa ta, alyna bie reih chôta cha zydua cha, na sawchapawpa eima Beipa Zisu Krista moh ta eima cha vaw hia. Amen. Aizawl liata ypa tah leipa ta, mawh reih zy he thai lei ngaita kaw pi ta, he liata, Bawtlâh liata ypa eima na rônô ta vaw reihpa hawhta, Mara reih a pahnia kawpa ta kaw chei thei lei leipa, mawh reih a thai kawpa ta kaw chei thai lei leipa, a lâ lô ma lô ta y hlâ pi ta, chavâta chata kei, Aizawl liata eima y hlâ si ha lei eima y na mawh reih thai kaw khia ma tah ta, Aizawl liata eima ypa kô 2002 ta, eima vaw y tawhta, cha mawh reih rai rai ta ei thai khao heih baw vei, cha hawh chata y hlâ pi ta, chavâta, a châ via chhie ta reih eima vaw pahlao pahlinapa liata zy ta, nama pahno thainapa kha, ei cha vaw hawpa va ei châ. Thiahpa lâ liata, sermon pha ngaita kawpa, thi awpa ta chhihthapa zy cha a chadai la pachha teh tahpa bie kha, sermon pha ngaita kawpa vaw nathlie pi ta, ahy zy ma thi awpa ta chhihtha haipa zy châ ei tahpa bie zy vaw nathlie pi ta, a pha ngaita kaw ta, heta kô, KNP ta he biepipa, a râh pôhpalôhpa châta biepipa, ama vaw tlyh papua hlâpa he vaw tah tua sa chhituhpa na, a rônah ta ngaita kaw ta eima râh ta a ngiachaipa, eima râh dua hmô mo sila, kha hlâta eima râh dua hmô nata atahmâ tawhta, eima râh dua hmô a hlie ta, chhôh to liata rairuna tyh pi ta, mo to, nô to, paw to he a rô pi ta, a rô leipa chhôh kha he eima sô kaw ta ei pangiasa. Keima vâ chhôh a rô ta, nâmo chhôh a rôpa hluhpi y chi ta, 170 Mara vârâh, a nuai chhôh ta a tlô leipa, Mawra 12,000, 13,000 dai ma, vâ liata Marapa cha a nuai chhôh a tlô leipa pho eima châ, pho chy ngaita kawpa châ pi ta, cha ngâ no ta, a ki to tawhta, Sâtâ ta maniah parao awpa ta chaichhihna nanopa zy vaw chei ta, maniah a parao ta, kei rao hra na, nâmo a raopa zy zy y hra chi, cha hawhta a kaw ypa eima châ ngâ no ta, atakô ta biepipa, a chadai la pachha teh tahpa biepipa eima hmô hlâpa zy he, Abeipa liata lyna bie thata reih ta, Abeipa eima râh kyh maniah na pachâ ta, a râh leilô sawzy tha maniah na pasa ta nata maniah, kyh maniah na pachâ ta, eima moh awpa pasaih leipa chi ta, atanoh he biepi pha ngaita kawpa he, KNP headquarters palihpa ta, a râh zawpi ta hmâ thei ta maniah na pie hlâpa he tah ta, Abei liata alyna bie thata ta ei reihpa cha, kô hluhpi chhôh, keima chhôh, he he ei vaw rôkheipa, bie ei vaw rôkheipa, chhôhkha liata ei vaw rôkheipa, ei mothlih na pathlasatuhpa, nie leipa ta ei hluhpi na sotuhpa, âmo a zia leipa ta zâ hluhpi na paysatuhpa, atakô ta biepipa eima kaw hmâpa he cha, he hawhna heta atanoh he, keima hawhta he rairuna ta a patupa, Keima hawhta he rairuna ta a ngia hnôpa chhôhkha, keima hawhta a nie a do thei leipa a rô ngâpa, nô nata paw hluhpi zy eima y na ta pangiasa na ta, chavâta chata he biepipa he a peimawh ngaita kawpa ta pahno ta, atanoh liata thiehpa bie reituhpa lâ tawhta, ama topa chhao a to pha leipa, tlyh hnypa sahlao, tlyh baipa sahlao, harapa nata riethei siepasapazy, rietheituhpazy, rietheituhpazy, siepasatuhpazy, ama topa a kaw to pha khao leipa hluhpi chhao rie patheipa ta, atanoh he eima râh ta, eima râh liana heta eima y ngâ hai na, thokha la eima mokhao ta hmô pi ta, thokha la eima nakaw ta theipazy chhao ama y ngâ hai na, chavâta chata he biepipa he, biepipa peimawh ngaita kawpa, eima râh ta a ngia ngaita kawpa biepipa a châ. Cha hawhna chata atanoh he, Thâtihpha Zawhana bo 10 châ 10-napa liata eima hmôpa hawhta eima Beipa Zisu Krista ta paru hmâpa la, paru awpa nata, paru awpa nata, thie awpa ta na a vy, tahpa hawhna heta, atanoh he paru hmâpa chata, thohna hmâpa ta, kanza hmâpa ta, number 4, chi nano nanopa hmâpa ta, khohlei khona hmâpa ta, a ei khyna hmâpa ta, riethei viapazy tlyh bai khona hmâpa ta, ama donapa chhao a reih papua thei khao leipa chu khonapa hmâpa ta, Sâtâ heta ki to tawhta maniah a paru ngâ hai na, maniah a ngia hnô ngâ hai na, eima thyutliana zy chho chi la, bie sao tia maniah a chhopa hawhta, pavaw a thi nawpa a châ tahpa pahno leipa ta, a kho heih ta, a kho heih liata a kei pa-ao ta a py a chô palihpa hawhta, atanoh he, number 4 zy, drugs chi nano nanopa pakhupa thona zy, kanza zy nata, a met ama tahpa zy chhao, he he eima thi nawpa na a châ. He he maniah chô palihtuh awpa na a châ. He he eima chhôhkha paraotuh awpa, ei saw harapa ta a taotuh awpa na a châ. Ei lapinô nôhmeipa ta a taotuh awpa na a châ, tahpa chhao pahno leipa ta pavaw ta, a kho heih liata a ei ta, ano ta ano sasyh ta a kei papawpa hawhta, eima thyutliana atanoh he ama thi nawpa na a châ tahpa pahno leipa ta, eima rao nawpa na a châ tahpa pahno leipa ta, he he rietheipa ta maniah taotuh awpa na a châ tahpa pahno leipa ta, notidâh phi ta maniah sotuh awpa na a châ tahpa pahno leipa ta, atanoh he eima pangai ngâ hai na, rei ei ta, châ a thaipazy ta la pahno khai chi ta, Vietnam adonapa liata America thatlô kawpa pheisaih thatlôpa tiapa ta ama ynapa, a miakhanapa cha pari theipa he na châ em ta. Cha cha na châ aw reih tyh ei ta, viana ta, Mara zy la e chy kaw ei ta, Mara pôhpalôhpa la nuai 13 chhao châ lei vei ta. Chavâta chata eima râh lâ tawhta he thonapazy, pakhu thonazy, pasa pachhanapazy, he hawhpa number 4 zy, kanza zy, he hawhpa he phaoh ei sila, âmo la reih lei ta liata ma moh khai hawhna, tahpa ta ama reih e ma ta. Cha cha a do kaw na ta ei pangiasa. He tlupa ta thâtih bu a zoh ta vaw tao pakhy pi ta, thâtih vaw moh pi ta, my ta vaw thyu pi ta, thâtih vaw pakai pi ta, cha liata na, cha su liata na, sahma cha zie ama patu, cha su liata na, thona pari theipa cha zie ama patu tahpa sai he. Thâtih vaw reih pi ta, a kô tlâh leipa na, cha hawh kha hawh ta patu pakhei ta, a paw ei vâta, a nô ei vâta, cha hawh kha hawh ta tao ta tahpa sai. Cha cha, atanoh ta eima râh dua hmo cha. Cha liana chata viana ta mawna hmahta cha tlupa ta a ngâ ei sala, mawna zy la e, he thona he kaw phaoh pi ta, ama râh liata kaw pie pi ta, a zuatuhpa a sao pi ta, ama pari thei nawpa ta, a thao ta no ta, vâta saw tua pi ta, Chatawhta liasa a kho heih a ia ta a vaw zai tawhta, kaw zua pi ta bua kha hlâta na ma muah awpa ta khiahtala, keimo nuai kha chhao tlô leipa. He châ heta la atanoh he, he malu he khazia mei ma châ ta, nuai kha tlô tia râh lei pi ta thy charu nata thy pangawh likah liata y pi ta, cha liana chata chapaw hlâta chanô eima hluh via. He thâtihpha vaw pua tyhpa liata, no a pipa liata, eima hnôh lâ via kha la moh ta, khazia ma chapaw hlâta chanô eima hluh via ngâ la haw. Chapaw hlâta chanô hluh via lymâ ei châ thaipa liata chôta, chapaw hlâta chanô hluh via lymâ eima tah la. He tawhta la, eima vâpa, eima sawchanô zy vâpa awpa chhao, su hro pi lâ zy tua vâ bâ daihti vaw y. Khazia ma, a y tlakaipa na chhao, chyhsa kho phiepa dei sai ta eima châ la ba he zy. Nâmo la, khu lâ liata y lei vaw ei chi ta, a rakha vâ pahno lei vaw ei chi ta, keimo khu liata a su pipa, Mara su pipa liata y pi la, châ chu ta a zu vâ hluh viapa zy, khihza tlyhpa zy, zakha liata syno sythôh he la, kha hawhpa liata a hnia hnei vâ sai ma châ. Thôtlâh ei pangiasa pha leipa ta thôtlâh khih ta tao chaipa cha su liata cha a ngia ma. A pachaipa ta keimo eima kaw kâ lâ no tla lâ châ. Keimo eima kaw lâ, kaw kâ lâ chhao chi la pari theipa ta maniah a ngia hnawh na sa da la. Khai khu tawhta, he na lôpu tawhta. Pari theipa, pari theipa he lâ phu râh kei si. He lâ kaw chô, a châ chaina ta. Eima missionary na zy ama su pi chaipa. Saikao taihta pari thei ta a ngia hnawh la la na. A rarô y ngaita kaw ta tu u. Chavâta chata na châ aw, Abeipa ta he he, eima râh ta a ngia tahpa pahno ta he biepipa he, maniah pie khao aw. He biepipa, eima râh ta a ngia chaipa, eima chhôh ta a ngiapa, keimo mo pakha ta eima ngia chaipa. Atanoh he, kei lei ei chhôhkha liata, eima pha khaina ta theipa he, pakhazy ma y vâ pi ei ta cha ma. Ei unawhpa saw, he lâta ei pupa saw, he lâta eima paw unawhpa saw, he lâta eima nônô saw. A phapa, keimo chhôhkha, kua luapa, a vaw pha theina, ano deikua la he lâ ei pupa saw, he lâ ei pa unawhpa saw, he lâ ei nônô saw, ei parâhpa saw. A pha leipa, he, eima y chi lei ta ei pangiasa. Chavâta chata, atakô ta eima biepipa he peimawh ngaita kaw na, pathipalôhrupa zydua ta, pachâ ta, he he kheihta ma, he he, eima kaw a kaw chadai sila, thi awpa ta ama chhihtha haipa zy cha, a kaw chadai sila kheihta ma eima pha tlai aw. Ei palôh liata lai ngaita kaw. Kheihta ma, a châna zy cha eima kaw pachha papua thei aw, a chadai sila kheihta ma eima kaw pachha papua thei aw, pachâ tua su. A chadai ta kaw pachha papua awpa kha la eima reih tyh eima pahno. Ano deikua la a kaw chadai ta kha na eima kaw pachha papua nawpa kha. Tahmâ chhôh kha vaw tah ta he liata, vaw lâ pi ta kha, kei la za kô kô pachua tawhta bâ ta, keima ta keima heta seisiana hnei ta, he liata a kaw hlai hlâ awpa chhao ta ei tha kaw tlôh vei cha ma. Ei tha tlôh vei cha ma. He liata a lâpa kha, he liata a lâ awpa ta a kaw puapa chhao khata tha tlôhpa châ awpa byuh cha ma. Na, Khazoh bie reih ta a dua awpa chhao ta tha tlôhpa châpa byuh cha ma. Tha tlâ, tha châ awpa chhao ta, tha tlôhpa châ awpa byuh cha ma. O chhôhkha kha liata ryureih awpa chhao ta, hmo pha a pachu awpa chhao ta, tha tlôhpa châ awpa byuh cha ma. Sapa liata tha tlôhpa châ awpa byuh ta, thlahpa lâ liata tha tlôhpa châ awpa byuh cha ma. Khazia hniata, eima biepi pahytuhpa zy ta ama vaw reih hapa kha. Bei Dâvi ta a lapi ta saw a chadai awpa vaw châ ta, hmia hawhpa na Amalek mo ta a lapi ta saw vaw chu khai ta, vaw hrao ta, vaw chi khai ta. Chadaihti liata ano kha vaw pasi palôh ta. Kha, chhôhkha liata a vaw ro ta la na, pasi awpa lymâ tlua ta. Bei Dâvi chhôhkha ma a lô ta vaw awpa ma chhao kha. Saw a vaw phalei nata la, nô ta paw mo chi, paw ta nô mo chi. Ei saw vaw phalei ta la he la liata viasana, khih tlâh liata eima pahrâ la va na kha. Mo chi awpa kha lei ma tlua la. Cha cha la bei Dâvi chhao kha. A lapinô ta sawna zy nata mo hropa na kha Ziklag liata y va na, ama vaw râkhei khai ta la, Amalek mo ta vaw paru khai kha ta la, kha mo hropa na khata, bei Dâvi kha vaw mo chi ta, a lô ta vaw awpa vaw rei la. Cha daihti liata la, a lapinô ta saw zy vaw y khao lei vei ta ama khih zy, kha Ziklag zy rao ry hra ta vaw yna daihti liata la. Abeipa liata na a tha a patlô e ta. Chavâta chata pachâ ta, a râh pasua awpa heta, thatlô leipa la a râh thei pi. Chyhsa a chadai awpa ta nâ thatlô vei kha a chadai thei leipa chi. Kei kha, kei chakâ chi ta, kei nô, kei chakâ chi ta, na hu hia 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 ta, na thachâ ta na pao pei lei a. Cha cha lei e, ta nô liata, thlahpa lâ liata, thi awpa ta, chhihthapa zy cha, a chadai la pachâ teh ta. A chadai awpa ta la, thlahpa lâ liata tha eima patlô tua na peimawh. Ta tu, eima thatlô vei kha kheihta eima chadai aw, kheihta eima pha thei aw, kheihta eima chu thei aw. Cha tlai cha lei nô na heta, eima pahno aw peimawh. Pachâ awpa lei eima pahno, a chadai awpa chhao eima pahno, ano deikua la, keima kheihta ma thatlô vei kha, nâ na thatlô vei kha kheihta na vâ vâ na chadai thai aw. Nâ na thatlô vei kha kheihta na saw na chadai thai aw. Chavâta chata, a chadai ta chu awpa ta cha ano hlâta thatlô viapa châpa ba kha ma. Luka liata maniah châ khao Beipa Zisu Krista ta. Chyhsa thatlôpa cha, a o chhao a kei ngiata ano hlâta thatlô viapa ta. Chyhsa thatlôpa ta o vai ta, ano hlâta thatlôpa a kei ngiata ano cha hry tua lei khiahta la. Mo kha paru thei vei ta, chu thei vei ta. Kei chu awpa ta la, ano hlâta a thatlô via tuapa na ba. Chavâta chata keimo chhao, he Sâtâ ta he tlupa ta maniah tao chi ta, adonapa zy khih tlâh lia y thai khao lei ta, awnanopa chei ngei lia chhao ta, vaw ta kha, ta mo lâ liata eima vaw hnathlie kha, adona y thai khao vei, eima o chhao lia chhao ta, ta mo lâ liata maniah vaw chho khai kha, saw ta no lia chhao ta, a u thei viapa ta, seihnai viapa, pathlua pei khao via na va. Samô lia chhao ta bâ ta, he la mia bai via ku maniah pachâ via ta kha la bâ ta. Nôpaw lia chhao pi heta no kei ei ngia la ta. Hei palôhru pha vei da ei tan dai ti hlu ko. He la cha nô saw via va bâ ta kei do via. A he la eima nô kha bâ ta rei chho thei, a rei chho thai via ra nai ta. Ei samô va lia chhao ta. Kha hawhpa kha, nô eima châ thai ko. Chahawhpa lia chata eima nô na lia chhao ta, bâ ta, keimo hmô maniah vaw pô via tuhpa kha, bâ ta, keima pavia pi a ru lâ ta kha tlyma tao va kei pavô pi. A rei kha a thai leipa deikua kha la, bâ ta, keimo lia chhao ta, panô pathleina zy he, a y pa ty thlô ei na. Chahawh chata, he pari theipa, seia châpa na lia, seia tapa na lia chhao ta. Chavâta chata kha zydua a ru ha ta hria awpa ta la, keimo kha eima thatlô tuapa na peimawh. Lyuhchâpa Pawla ta maniah chho ta. Lyuhchâpa Pawla ta maniah chho ta Philipi bo 4 châ 14 liata zy. Thana patlôtuhpa liata la tao nei tao thei ei ta. Chavâta chata thatlôna he eima peimawh kaw na. Eima tha vaw tlô khiahta la do theina hnei pi ta. Eima tha vaw tlô khiahta la, eima hiehâh kaw no chhao ta mo ao theina zy hnei pi ta. Eima tha vaw tlô khiahta la, Abeipa liata a kei pachi via rili hao na va zy hnei pi ta. Chavâta chata nô he, thi awpa ta chhihtha haipa zy, he pachâ papuana, rai eima hria awpa no deikua la, thlahpa lâ liata thatlôna eima hnei awpa a peimawh ngaita kaw. Thlahpa lâ liata thatlôna va cha khâ ma eima pachi awpa cha, Abeipa bie pathaihpa, Reih hluna vâ zy, thlahchhâ hluna vâ zy he eima tao awpa peimawh ngaita kaw na. Chalei khiahta la eima thatlô thei lei vâta, eima chadai awpa zy chadai thei leipa pi ta, eima pha awpa zy pha thei leipa pi ta, eima chu awpa zy chu thei pi. Chavâta chata eima thatlô awpa he peimawh ngaita kaw na tahpa kha eima pahno awpa ta miakha châta vaw reih ta, miano liata Bei Dâvi khata kha, Abiathar hnohta ephod ta hiata, Khazohpa liata sao hiata, cha ephod theihthaipa chysia ephod chata vaw tao bi ta, chatawhta la Eleazar liata, Abiathar liata sao hiata, Abiathar thei, sorry, na ia thai tu, Khazohpa liata sao hiata, a lapinô ta saona zy kha kaw cha dai sala, a phaw ta phalei awpa, Khazohpa liata sao hiata. Abeipa ta a lapinô ta saw zy kha kaw cha dai la na phaw na tahpa bie vaw chho ta. Cha daihti liana chata la, riahpha ngaita kawpa ta a lapinô ta saw zy kha, thatlô ngaita kawpa ta kaw cha dai tahpa pahno pi ta. He he peimawh ngaita kaw tyh ta no he. Keima palôh liata lai ngaita kawpa cha, Peter cha phaopa miakha na, baonona vâ lia zy khata hmô pi ta. Nâmo cha pho pathaihpa, abei theihthaipa sahlao. Nâmo cha chi a tlyhpa pho pathaihpa, abei theihthaipa sahlao. Khazohpa chyhsa tlaina nama châ e tahpa ta maniah chho ta. Cha dei châ leipa ta Biephuah bo 1 châ 6-na vâ liata, a khinarâh nata paw lâta nata a khazohpa lâta theihthaipa ta maniah taotuhpa hnoh chata, chhâzaw tawhta chhâzaw taihta rônahna nata ryureina chhâzaw ta y mawh sy tahpa bie maw. Atanoh he Beipa Zisu Krista ta 200 daihti liata theihthaipa zy deita, molei reipha cheina vâ zy zawpi châta hnei thei tyhpa kha. Atanoh he Beipa Zisu Krista ta, cha pôhrai cha a ngia pahliepa ta, ano cha keimo châta theihthai rônahchaipa, Beipa liata maniah reikheituhpa theihthai rônahchaipa châpa ta, keimo sahlaopa, ano a ngiapâtuhpa sahlaopi cha theihthai châna maniah pie. Hallelujah, Bei moh reithaipa ta y mawh sy. Cha theihthaipa eima châna pahno chôta, eima sawna zy, eima chhôhkha zy, a raopa zy eima chadai khiahta la eima patu chei ngei thlâh na. Chavâta cha atanoh he, eima chhôhkha kha lia chôta, khih tlâh lia chôta theihthaipa eima châna pahno leipa, eima hluh ngaita kaw na, chahra nai ta ei vâ sâtuh ta kei cha hla liata, theihthaipa eima châna, na chhôhkha châta theihthaipa vaw châ la, tahpa hla lia chôta ei vaw phipa pachhana paly hla liata. Theihthaipa cha khâ rai ma hria tyh, Khazohpa nata zawpi zy likah liata lyuhchâpa ta y ta, molei reipha cheina vâ zy liata theina hlâtuhpa cha. Theihthaipa cha, ano theihthaipa cha, Hebrai bo 5 rachhôh liata hmô pi ta, ano cha nônai ngaita kawpa nata dao thei ngaita kawpa ta y awpa châna vâ zy maniah chho tyh. Chavâta chata keimo chhao, atanoh ta, thi awpa ta chhihtha haipa zy eima chadai nawpa kyh liata, he theihthaipa eima châna, ephod chariah chaichhi pakipa eima kyh awpa zy he peimawh ngaita kaw. Khazohpa chariah chaichhipa pakipa zy lâta a kyh awpa, chata lei ta la, thiehpa lâ liata vaw reih pi ta he, eima khizaw râh pathaopa liana heta, he râh pathaopa liana heta ti leina vâ su lia zy ta, sie thei leipa pi ta, châta lei ma vaw rônah daihti lia zy ta, châta la vâsâ ngaita kawpa ta eima vaw yna daihti zy ta, chavâta chata kha hawhpa daihti liata eima sie pahlie thei nawpa ta, ti leina vâ su lia chôta, eima kaw sie pahlie thei nawpa ta, eima rônah daihti lia chôta thatlôna degree ta eima kaw hnei awpa ta, keimo he khatino rai ta, theihthaipa eima châna pahno pasiapa ta, kha chariah chaichhi pakipa ta, kha eima tao bi tyh awpa he peimawh ngaita kaw na tah tu. Chata lei ta la, eima chhuahna râh he tlô thei leipa pi ta, a chhâ lâta la keimo ma chai ma thachâ ta, keimo keima nodi ta, keimo keima dâh pi ta, Keimo hmâ châ kha pathyu thei khao leipa ta, eima y pathei aw tahpa, chia chei ngaita kaw na, chavâta chata, effort a ky ta, Khazohpa chariah chaichhi pakipa a ky ta, theihthaipa eima châna a pahno ta, eima vâ nata eima sawna liata zy ta, a khih tlâh liata eima pahrâ lâpa na zy liata, kha byhnâ eima awpa awpa zy he peimawh ngaita kaw na, ama vaw pha thei nawpa ta, reikha ta eima chhona daihti zy, ama vaw tlâ thei nawpa ta, thlahchhâna ta eima pasyupalihna daihti zy, do thei ngaita kawpa ta eima vaw mohôh aw nawpa daihti zy, peimawh ngaita kaw na, cha hawh chatanachata he, he hawhpa na dua hmo liata thiehpa bie reituhpa tawhta ma, kyhpachâ zy ru ngaita kaw tyh ta, ama rao hia zy vaw hnei tyh ta kyhpachâ zy ama ru ngaita kaw tyh na ta tuh. He daihti nona heta ei vaw thei tyhpa la Mother Teresa kha, khih liata ama nô paw ta ama khoh khao leipa hawsaipa zy, dua pakhy lai ta, a nô ta riahsaw ta vaw sapa zy, a paw ta thy ngâpa zy ama khoh khao leipa zy, harapa hluhpi zy kha hmô ta, pari theipa taopa na zy chhao kha ama châ na, kha hawh khata kha la chhôh liata hluhpi kha pahmô ta, cha daihti nona chata kheihta he hawhpa chyhsa, hmia pahno leipa zy nata he hawhpa chyhsa he kheihta ma na mohôh thei. Âmo hmia liana heta na Zisu hmô e. Chachana, Ruth moh ta hlâta a laia Isua, a liata Zisu eima sao khiahta la, ama pua leina pa zy hmô thei khao lei pi ta, ama pasichhihna pa zy hmô thei khao lei pi ta, ama haithaina pa zy pahno khao lei pi ta, ama do leina pa zy kha pahno khao lei pi ta, anodeikua la âmo hmia lia khata na, eima likah lia khata Zisu eima sao khao tyh lei ta la, a hawhna pa sai hi ha nawpa sai. Hâhpa tha ama pachhi ta, keima chho chi la, a châta la rairupâ pa na zy ta, he ngiachhie ngaita kawpa ta na o chhôh liata na vaw tuapa la cha hawh kha ta, tahpa he, ei hluhpi vaw tyh tyh ta. Cha hawh chata ei vaw reih ha kha, keima chhôhkha lia chei ngei chhao ta vaw tlôpa na châ ei ta kha. Kei chhao vârâh ngaita nei vaw rô, vârâh ngaita vaw rô ta. He liata chy ta ei kaw reih khohpa la, thokha ta keima ei vaw thi tawh zy ta, ei vaw thi tawh zy ta vaw phaoh na tei ta. Kei la ei vaw thi tawh ta khoh na. Eimo ei padei liata ama pha awpa nei khoh. Eimo ei padei liata Khazohpa ta eina chhy awpa nei khoh tahpa he ei reih tyhpa cha. Eima thi tawhta cha khâ ama phahnai khao aw. Eima mo padei lia heta na ama tlâh awpa peimawh pu. Keima ei vaw thi khiah khâ ama phahnai khao pa. Eima viasana zy chhao ta châta lei mo chhôh liata, kha hawh khata eima phana rakha ta eima tao ta. Anodeikua la keima liata ei vaw, keima liata ei za pachâ tyhpa la. A châta la, he pakah ta reih hlâta la kyzy vaw pachâ kaw ei, thei vaw pasa dai. Anodeikua la practical hmeiseih ta kei hria awpa deikua la a vaw ru ngaita kaw tyh. Practical ta hria awpa ta la, âmo liata Zisu eima hmô awpa kha lypa. Âmo moh khao leipa ta Zisu Krista eima moh awpa kha lypa. Chalei ta la no practical ta sie thei châ vei, hria thei châ vei. Ama khâ ta ei tlâ miah ei thlu ei ta hlâ cha. Ama khâ ta maniah paru ei ta hlâ cha. Ama khâ ta thie awpa ta maniah vypa ei ta hlâ cha. A vaw ru kaw ta tu, anodeikua la âmo, eima likah lia khata Zisu eima sao khiah deikua la, kyhpachâ kaw ta eima mohôh thei na. Chavâta chata na, Abeipa chhao ta, pahnona zy, chhochhi leina zy, pahnona zy he y ta chahry liata rônah chaipa la kyhpachâna châ ei ta. Kyhpachâna he vaw ru kaw ta tu. Korinth châ phaopa 1-na bô 8 châ 1 liata. Pahnona ta la chyhsana palaisa tyh ta, pahnona ta la, pahno a tahna ta la chyhsana a palaisa tyh, a chapo tyh ṭhin. Hria thiam inti chuan mi a chapo tir ṭhin. Châhrasala kyhpachâna deikua ta la chyhsana tao pathi ei ta. Hmangaihna erawh chuan mi a siam ṭha ṭhin a ta. Kyhpachâna ta na chyhsa he vaw tao thei, chavâta chata na cha, kyhpachâna vâ za reih lymâ ta, Lyuhchâ Pawla ta, ato pasa tao ta, ato ngiapâ ta, ato hnabeiseih ta. Ato pasa tao patlô tyh ta, pasa tao ngiapâ hnabeiseih. Cha cha ly vaw reih tyh ta, châta la, awnano na hluhpizy, keima a ngâ khao leipa ta thiehpa ta eima vaw reih kha. Keima kha ei saw châta theithaipa châ awpa ta Khazohpa ta eina raopa kha, keima ngâ khao leipa ta mo hropazy kha vaw ngâ tyh ta, hnabeiseihnazy kha vaw hnei khao tyh leipa ta, vaw ngiapâ thei khao tyh leipa ta, pasazy kha vaw tao ha khao tyh leipa ta, mokuzy kha vaw sai ha khao tyh leipa ta, awni leipa ta thlakhei vaw y kha a dai vaw tah tyh pi ta. Zâ khazie lei cha ma khi vaw padei ha ta, zâ sypalih hlei khi vaw padei kha a dai. Eima vaw dao thei tyh vei. Eima dao thei tyh leipa ta, maniah ama hnia nawpa hawhta maniah hnia khao tyh leipa ta, a châ lâta cha eima o chhôh tawhta râ pabuai ta, khi lia liata ama hro hmâ hlâ tyh Khazoh. Keimo hlâta o hropazy kha noâ vaw tah via bai ta, tahmâ eima vaw chu khai kha my di ta, nô nata vaw paphô pi ta, eima saw pari ta vaw di mô ta kei paphô pi, kei tao chi pa pi, mo hropa mo chi aw vaw tlua pi, cha tlâ cha o chhôh lia chhao vaw hao khao lei ta khô tho lâta vaw pua ta, a châna lâta cha khi lia râpâ liata daihtizy vaw hmâ ta, khi lia râpâ liata daihti vaw hmâ ta châta depression vaw hnei ta, chatawhta la nô châta sasyh a paraona pa kha nô tu na ta tu. Hre keima ta reih ta. Zâ kha heta chyhsa sysarizy na, ei pa-ao su hawhna eina bei na dy e. Chhôhkha liata a dy ry leina pa kona kona vâzy pari thei vâzy ta, ei pa-ao su hawhna tahpa he zâ kha ta, message he chyhsa sysarizy tawhta nei hmô e ta. Cha liata za reih ta, he, hnabeidy sona vâta, India râh liana heta, ano chareih ta, a noi lâta na ma thi e ta. Sasyh a paraopa, a pa-ao sopazy ma bâ, hro hao khao na ta ta ma bâ, papazy, thi papuapazy. Kha hawhpa kha, a noi lâta na ano chareih ta ma y e ta. A rarô y ngaita kaw ta tu. Cha zydua chata nô cha maniah vaw tlô thlu. Chavâta chata, he tawhta, tahmâ nô tawhna heta, keimo chhao, tahmâ ta, Sâtâ ta a chhi ngâ haipa, keihrai dai ngâ haipa, ro pakhy ri ta a lie ngâ haipa, ro pakhy va pakhy ngâ haipa, kha zydua kha, keimo chhao, thlahpa lâ liata eima tha patlô ta, kha na zy kha, theithaipa eima châna pahnopa ta, kyhpachâ ngaita kawpa ta, atahmâ nô tawhta, pachhuahpanô ta eima chadai awpa, eima pha awpa he, a peimawh ngaita kaw na ta tu. Chalei ta la thiehpa lâ liata bie reih tu ta vaw reih khai ta, kheihta ma ta. Nie leina dopa, nie leina pazy chhao ta ei hluhpi vaw y tyh pi ta. Thokha la tahmâ ta, tahmâ ta result hmô awpazy ma khoh tyh. Châhrasala Khazohpa ta eima dao theina na maniah pasia tyh ei ta. Tahmâ ta, tahmâ ta result zy hmô sila. Eima palai tu haw, eima palai awpazy kha bei ta pasai vei. Chavâta chata châta lei eima dao theina pazy maniah pasia tyh ta. Atahmâ ta, tahmâ ta a chhyna maniah pie khao lei ta. A châta la keimo lâ liata eima tao dâh dao leina vâta, keimo liata moleina ta maniah cha hryna, moleina ta maniah patuna pazy a cha hry khai tua leipa ta, a cha phi khai tua leipa ta ei tahna pa. Moleina ta maniah cha hryna pazy keimo a pathlâ khai tua leipa ta, kha eima châ hlâ pazy kha bei ta vaw pasai vei. Cha hawhpa lei chata he lâ liata vaw nathlie khai pi ta, he lâ liata hana nô hmeiseihpa sakawpa na zy, ama tao vaw chupa pi ta, rietheipa na zy tao vaw chupa chôta, keimo thei ma châ pazy kha bei ta vaw khao vei. Maniah vaw chhy vei. Maniah vaw chhy khao vei. Maniah vaw pasia châ y ta, a châ lâ liata keimo liata maniah cha hriatuhpa, eima pathlâ khai leina vâta eima thlahchhâna chy leina pazy. Nie leipa ta keimo rei ma, kha hawh khata na châ Israel sawnaw zy chhao kha. Nie leipa ta châ y tyh rei ta. Âmo sasyh ta ama lu liata la thopa bupa ta bu châ zy miah tyh rei ta. Chatawhta la Khazohpa kha nô chareih ta, lâpi pahno awpa ta, a pachiana pazy kha, Beipa kha, hiahri tyh ta, a sia kawpa hawhta nata pakawpa hawhta a lâpa ta, cha daihti chata kheihta ma ta, Abeipa ta Israel sawnaw ta, nie leipa ta y pi ta, pahno tlô lei chi ta, keimo sasyh ta ri a pathei pi ta, Maniah hmô tlôh lei chi ta ta, Khazoh ta kheihta ma ta, nie leipa ta nama yna noh liana chata, nâmo phasana deina nama chakao tyh ta, nâmo phasa nawpa ta nie lei ta nama y tyh. Chatawhcha he he na nie lei, nie leipa ta nama yna noh liana chata nama chhôh liata zy, a tu vy nawpa ta nama raihriatuhpa na zy reipathei nawpa ta, nama raihriatuhpa na zy reipathei chi ta, nama ku pi ta, nama ku dy ta a chô ei chi ta, nâmo ta nâmo liata hra hra ei chi ta, chavâta chata nama thlahchhâna zy khai chi, ei cha chô khao vei ta. He he na nie leina ei khona cha châ e. Moleina ta chahryna vâ zy pathlâpa nata, rôpa kari zy pahluhpa nata, pasaipa ipa sahlao papuapa nata, rôpa kari tao thei vei hi. Cha cha na nie leina ei khona zy châ. Âmo viachhâ nodipa zy nota piepa nata, sipa sapa papuapa sahlao, ama o lâta chhipa he châ vei ma. Thlahpa hmôpa ta paothy thlupa nata, âmo sapa hawhta phaopa tawhta no leipa he châ vei ma ta. Chatih chata, na khaihna cha, na my noh chhipa hawhta vaw pua haw na. Kha hawhta na tao khiahta la my noh chhipa hawhta na khaihna cha vaw pua ta, na tlâna cha vaw thao haw na ta cha maw. Abei moh reithai tyh mawh sy. Cha cha na eima tlâna vâ, eima râh tlâ nawpa zy, eima chhôhkha tlâ nawpa zy, eima moh pakha tlâ nawpa a vaw thao nawpa Abei bie ta maniah chhopa cha. Chavâta chata na khazia dua eima tao lei vâ khata, eima chhôhkha zy vaw tlâ thei tyh lei ta, khih tlâ zy vaw tlâ lei ta, eima palôh hri zy vaw tlâ thei khao lei ta, eima nôpa zy vaw tlâ thei khao tyh ta. Keimo ta Abeipa liata eima tao awpa dao ngaita kaw vei, eima tao tita, Abeipa ta maniah vaw patlâ thlô na. Eima hria awpa dao ngaita kaw vei, eima hria khiahta la, Abeipa ta maniah vaw patlâ na. Chatih chata ta, kha cha pazi zy kha za moh ly ma. Chatih chata Khazoh, ano cha aw aw chi ta Khazohpa ta cha vaw chhy aw na ta. Aw aw chi ta ano chata, he lia heta nei y e cha vaw tah aw na ta. Ano deikua la cha ngâ no chata, nâmo tawhta, rôpa ky pari zy nata reipha leipa ta nama reina vâ zydua zy, ku dy ta nama dyna vâ zydua zy, kha zydua pahleipa a châ khiahta la ta. Chatih chata nama thlahchhâna zy kha ei vaw chy haw na, tahpa ta maniah chhopa cha. Chavâta chata noh liana heta, thokha la eima saw ta nona chhao kyhpachâ thei khao leipa, eima vâna chhao kyhpachâ thei khao leipa zy eima hluh ngaita kaw. Keima vâ chei ngei chhao keima lâta mo hro viapa, ei viasa nei ngâna daihti zy hluh ngaita kaw. Ano deikua la Khazohpa ta maniah ngâ ta, he rairuna vâ zy, chhôhkha rairuna vâ zy, saw ta no lia rairuna vâ zy, eima phaoh awpa pasai ta. Chavâta chata keimo lâta notawna heta, Abeipa liata eima tao awpa dao ngaita kaw vei he tao ei sila, Abeipa liata eima hria awpa dao ngaita kaw vei he hria ei sila. Chatih chata Abeipa ta eima chhôhkha zy maniah patlâ ta, eima sawna zy maniah patlâ ta, eima khih tlâ nata nôpa zy he vaw patlâ heih aw na, tahpa he tanoh Abei bie tawhta eima phana rakha ta eima reipa cha. Atanoh ta Abei bie pathaihpa eima vaw reih theipa zy kha eima zydua châta Abei ta bie byhnâ pie mawh sy. Amen.